Cyhoeddiad, boneddigion a boneddigesau. Diolch am ddewis reidio'r coaster roller eithaf, bod yn riant. Cadwch eich dwylo a'ch traed y tu mewn i reid ar bob adeg. Weithiau, gall bod yn riant neu'n ofalwr deimlo fel eich bod chi'n reidio coaster roller. Mae yna uchafbwyntiau, mae isafbwyntiau, ac mae'n gallu teimlo fel eich bod ar chwyrlig gwgan. Ac weithiau, pan fydd y reid yn mynd yn anwastad, rydych chi'n teimlo fel nad ydych chi'n gwybod sut i reoli beth sy'n dod nesaf. Ond cyn i bethau gronni a bod y sefyllfa'n teimlo'n llethol, gwyddwch fod hwb cymorth cynnar Mae'r Tidfil a Mae'r Helpu. Byddwn yn ymuno â chi am y reid, byddwn yn gwrando arnoch chi ac yn clywed yr hyn sy'n bwysig i chi fel teulu, gan eich helpu i gael mynediad at y gwasanaethau a'r gefnogaeth gywir ar yr adeg iawn. Efallai, y bydd angen help arnoch i gefnogi arferion arferol bywyd, neu gefnogaeth i helpu eich plentyn sy'n cael trafferth gyda'i emosiynau. Efallai, eich bod yn poeni bod eich plentyn yn agored i bwysau cyfoedion, ynghylch cyffuriau ac alcohol. Efallai bod perthnasoedd o fewn eich teulu yn anodd, neu bod angen help arnoch gyda phethau fel cyllidebu. Bydd ein tîm amroddedig yn gweithio gyda chi i ddod o hyd i'r gefnogaeth gywir ar yr amser iawn. Gallai hyn fod yn eich cyfeirio at wybodaeth a chyngor, neu'n eich cyfeirio chi neu aelod o'r teulu at y gwasanaeth gorau am gefnogaeth. Gall cael help yn gynnar wneud gwahaniaeth go iawn. Mae'n lleihau'r siawns y bydd problem yn gwaethygu ac yn gwella gwtnwch a chynlyniadau i'ch teulu. Rydyn yn falch ein bod yn helpu teuluoedd ledled y fodeistref i dywys eu coaster roller, fel y gallent fwynhau'r reid. Os gallai'ch elwa o rwyfant o help, cysylltwch â 01685 725 000 neu e-bostiwch earlyhelp.hub@merthyr.gov.uk fel y gallwn eich helpu chi.